hakkab vihkama. Ja nii palju ilmast. Tagasi sulle, Joonas. Aga mul on... Ja nii palju ilmast. Lähme tõsisele. Nüüd tõsisemalt uudist juurde. No, proovi. Ja nii palju ilmast. Tagasi sulle, Joonas. Ja nüüd tõsisemalt uudist juurde. Tallinna eramuure on... Okei, teeme uuesti. Ja nii palju... Ja nii palju ilmast. Tagasi sulle, Joonas. Ja nüüd tõsisemalt uudist juurde. Tallinnas tegutseb endiselt ohtlik sa... Sarimõrvar, mitte salamõrvar. Sarimõrvar. Okei, tegelikult see tuleb juba välja. Ja nii palju... Hoidke oma uksed lukus ja vaadake, keda te sisse lasete. Kui te märkate midagi kahtlast, helistage numbril 911-420. Või politsei lühinumbrile 1-1-0. Kui te sisemise tasakaalus on. Tõsisemalt. Kas ma võin see telefoni numbri siis vahelist välja mõelda? 620-620. Mitte mõndud, kui see teab, kui see on? Kui ongi 6-6-6-6-6-6? Helistage numbril 911-420 või politsei lühinumbrile 110. Ja nüüd tõsisemalt uudis jõud. Tallinnas tegutseb endiselt sarimõrvar. Tallinna eramurajoonides tegutseb endiselt sarimõrvar, kes on võtnud juba 5 inimese elu. Hoidke oma uksed lukus ja helistage politseile. Ja kui ütled tõsiselt, sa ei joonas, mis on vahe või nii. Kõik on hästi, jah. Ja nii palju uudistest. Tagasi sulle, Joonas. Mitte uudistest, vaid nii palju. Ai, jah. Nii. Vaata, ma peame selle numbritest ütlema, see ei ole enam neega. 9-11-4-2-0. 9-11. Ja nii palju ilmast. Tagasi sulle, Joonas. Ja nüüd tõsisemalt uudist jõuda. Ja nüüd tõsisemalt uudist jõuda. Tallinna eramurajoonis tegutseb endiselt ohtlik sarimõrvar, kes on võtnud juba 5 inimese elud. 9-11-4-2-0. Okei, see ei ole üldse naljakas tegelikult. Nüüd me teeme seda. Eramurajoonides tegutseb endiselt väga ohtlik sarimõrvar. Ta on võtnud juba 5 inimese elu. 5 inimese. Kindlasti, kui te märkate midagi kahtles, helistage telefonile 911-420 või politsei kiirnumbrile 110. Aga no meil on päris palju häid ikkagi katseid maailma. Ilmast. Tagasi sulle, Joonas. Ja nüüd tõsisemalt uudist juurde. Tallinna eramurajoonides tegutseb endiselt väga ohtlik sarimõrvar. Ta on võtnud juba 5 inimese elu. Hoidke oma uksed lukus ja vaadake, keda te sisse lasete. Kui te märkate midagi kahtlast, helistage numbril 911-420 või politsei lühinumbril 110. Tere! Hea töökutud!